بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай шоллагӀа йолу мажлис ю, Фарис мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара вай хьехийра Убулла олуш йолу гӀала бусалба наха схьаяккхар а, цул тӀаьхьа оцу гӀалахьа, оцу гӀалан гондахьа а кхоъ бусалба нех тоба а йитина, Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, къилбаседа агӀор кхидӀа Фарис мохк схьабаккха хьалавахар хьехийра вай. ТӀаккха Ардашир олуш волу Фарис паччахьана шайн эскарш бусалба наха эшадар хаа а хиъна, кечдина керла эскар арадаьккхира цо. Къарин ибн Яркъанис олуш верг коьртехь а волуша, иза церан куьйгалхох чӀогӀа говза куьйгалхо хилла ву иза. ТӀаккха Ал-Мадаин олуш йолу шайн столицера ара а ваьлла, Дажла олуш долу хин йистехула хьалаволавелира иза шайн эскар эцна Халид ибн ал-Валидана тӀекхача. Амма цунна дагахь а дацара Халид ибн ал-Валид шена дуьхьал вогӀуша, шена карор ву аьлла. Вай хьаха ма-дарра, Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, къилбаседа агӀор хьалаваханера иза. Дажла олуш долу хин йистехула хьалаваханера иза. Зуьтч-гӀап олуш йолу гӀаппана тӀехваьлла, Тег-гӀап олуш йолу гӀаппана тӀехваьлла, Занд-Вард олуш йолий, ХӀурмуз-Джард олуш йолий, ши гӀала схьаяьккхина цо. Оцу шина гӀаланахь болуш болу нахаций жизьят тӀехь барт бина цо. Цул тӀаьхьа хиъна цунна Къарин доккха эскар далош вогӀуш вуй. ТӀаккха шена и хаа ма-хиънехьа, Халид, радияллаху Ӏанху, Дажла олуш долу хил дехьаваьлла иза. Убулла олуш йолу гӀалахь шаьш даьхна долу хӀурдкеманашна тӀе а хиъна. ТӀаккха и Къарин олуш верг Ал-Мазар олуш йолу юрт йисте ша хьа ма-кхаьчнехь саца а сецна шен эскар дӀанисдина цо тӀаман кечам беш. Шен эскар аьтту агӀор Кхубаз олуш верг хӀоттийна цо, аьрру агӀор Ануш-Джан олуш верг хӀоттийна цо. Затус-Саласил олуш болу тӀамера ведда кӀелхьарваьллера и шиъ. ХӀурмуз олуш верг бусалба наха вийнера, амма Кхубаз, Ануш-Джан ведда кӀелхьарваьллера. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, Ал-Мазар олуш йолу меттехь уьш севций хиъча, оцу метте дӀавахана иза. Шен эскар а тӀаман кечдина, тӀаман дӀа а нисдина, оцу метте хьалавахана Халид. Бусалба нехан эскара хьалха Масламат ибн Хьариса олуш верг хилла, аьтту агӀор Ӏасим ибн Ӏамр хилла, аьрру агӀор Ӏадий ибн Хьатим ат-ТӀаий хилла. ТӀаккха Ал-Мазар олуш йолу эцу меттехь вовшахкхийтира ши эскар. Къарин олуш верг, керста эскар коьртехь верг аравелира, шеца лата мила ву аьлла аравелира иза. Цуьнах лата сихвелла аравелира Халид ибн ал-Валид, оцу хан чохьа МаӀкъил ибн ал-АӀша бохуш верг цхьана хан чохь аравелира и шиъ. Амма МаӀкъил бохуш верг Халидел хьалха тӀекхечира цунна. ТӀе а кхаьчна, МаӀкъил бохучо Къарин вийра. Затус-Саласил олуш болу тӀамехь нис ма-даллара, тӀом дӀаболалушшехьа, эскар коьртехь верг бусалба наха хӀокху тӀамехь а вийра. Бусалба нехан дог-ойла чӀогӀа айира оцу хӀумано, амма керста нехан дог-ойла чӀогӀа лахйира. Бусалба нехан эскар аьтту агӀо, Ӏасим ибн Ӏамр коьртехь а волуша, керста нехан аьрру агӀон, Ануш-Джан коьртехь волу, тӀелетира. Иштта Ӏадий ибн Хьатим олуш верг а тӀелетира керста нахана. Кхубаз олуш верг а, Ануш-Джан олуш верг а, и шиъ а вийра бусалба наха. Ӏамр ибн Ӏасима Ануш-Джан вийра, Ӏадий ибн Хьатим бохучо Кхубаз вийра. ТӀом дӀаболалушшехьа, керста нехан эскар коьртехь берш байина дӀабехира бусалба наха. Иштта уьш байарца чӀогӀа сийсаз эшам кхечира царна тӀе. Оцу тӀамехьа 30 эзар керста стаг вийра бусалба наха. Бевдда кӀелхьарбовла гӀерташ берш цареха хи чу бахана белира. Керста нехан эскара Ал-Мазар олуш долу хинел а сехьа бевлла хилла уьш. Юха оцу тӀамехь шаьш эшча, кӀелхьарбовла гӀиртина уьш бевдда, амма хи буха бахана дуккха а белла царех. Бусалба наха дукха хӀонсаш гулйина оцу тӀамехь. Халида, радияллаху Ӏанху, и хӀонсаш шен эскар юккъехь дӀасаекъа цо, пхиъ-логӀа дакъа Абу Бакр ас-Сиддикъ волчу Мадинате дӀадахьийтина цо. ХӀора тӀемалочунна дакъа дара оцу тӀамехь гулйина йолу хӀонсех 1000 дирхӀам, Казима олуш болу, Затус-Саласил олуш болу тӀамехь ма-хиллара. Бусалба наха Дажла олуш долу хи дуьххьара хадийна дара оцу хан чохь. Цара даьхна долу толамех дуьххьарлера оцу хил дехьа толам бара иза, Ал-Мазар олуш болу тӀамехь цара баьккхинарг. Цул тӀаьхьа Ардашир олуш волу керста паччахьна хиира шен эскар юха а бусалба наха эшийний, Ал-Мазар олуш болу тӀамехь. ТӀаккха юха а керла эскар кечдина, эскар арадаьккхира цо, Бахман Джазувайх олуш верг коьрте а хӀоттийна. Фарис эскарийн куьйгалхох уггара а баккхийчарех лоруш куьйгалхо вара иза. ТӀаккха Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, бусалба нахана хӀоттийна хилла йолу планех тера шен эскарна план хӀоттийра цо. Шен эскар коьртехьа ша Ал-Мазар олуш йолу агӀор хьалаволавелира иза Халид ибн ал-Валидана тӀекхача. Амма бусалба нахана букъ тӀехьашхула тӀеда Андар ЗагӀр олуш верг коьртехь волуша кхин цхьа эскар дӀадахийтира цо. Ал-Валджа олуш йолу метте дӀадахийтина цо и эскар. Иштта Бахман Джазувайх бохуш верг Халидан дуьхьал тӀе вогӀуш хилла, Андар ЗагӀр бохуш верг Халидана тӀехьашхула тӀе вогӀуш хилла иза. Халид эскара юкъадолла ойла йолуш хилла уьш. Амма Халидан иза хаа а хиъна, цара бан гӀертош берг тешнабехк буй хиъна, ша хьан мел даьккхина долу латтанаш Ӏадда а дуьтуша, юханехьа оцу хил сехьа а ваьлла, Ал-Валджа олуш йолу метте вахьавеана иза, Андар ЗагӀр олуш волчунна эскарна дуьхьал. Халид эццахь динарг чӀогӀа говза, хьикматий, хьекъал долуш хӀума хилла иза. ХӀунда аьлча нагахь санна ша хьадаьхна долу латтанаш дӀа а ца хоьцуша, дӀахеца а ца лууш и цигахь Ӏийнехьара, шина эскаро юкъавуллур волуш хилла иза. А тӀаккха кхидӀа хиндерг иза АллахӀ воцчунна ца хаьа. Цундела ша хьадаьхна долу латтанаш Ӏадда а дуьтуша, Фариси шоллагӀа долуш долу эскарна дуьхьал вахана иза. ТӀаккха Валджа олуш йолу оцу метте дӀакхаьчча, и Валджа олуш йолу меттиг шера аре карийна цунна, дитташ доцуш, я Ӏаьмнаш доцуш. ТӀаккха эццахьа шен эскара тӀаманна кечдина цо. Эскар тӀаманна кечдина, шен эскарха ши тоба схьа а къастийна, оцу тӀаман майдан гена а яьккхина, ши тоба дӀалачкъийна цо. Цхьана тобан коьртехьа Буср ибн Аби Рухм бохуш верг хилла, вукху тобан коьртехь СаӀид ибн Мурра бохуш верг хилла. ТӀаккха тӀом дӀаболабелла. Бусулбий, керстий чуьччу вахана, шиъ тоба чӀогӀа собаре йолуша вовшийн тӀом беш хилла. Буьйса герга гӀоьртина, амма цхьанний тобано а толам боккхуш ца хилла. Я Халид ша дӀалачкъийна йолу ши тоба гучуйоккхуш ца хилла, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха цул тӀаьхьа шинний тобанера собар кхачо доладелча, шиъ тоба кӀадъелча, тӀаккха амар дина Халид, радияллаху Ӏанху, оцу шина тобанга: боккха го тосуш, я йолий, мостагӀчун эскарна букъ тӀехьашха тӀекхета аьлла. Керста нахана дагахь дацара шайн букъ тӀехьашхула бусулбанех кхин а ши тоба шайна тӀейогӀур юй аьлла. Амма Бахман Джазувайх бохуш верг шайна тӀекхачаре сатуьйсуш Ӏаш бара уьш. Бусулбанех ши тоба шайна тӀейогӀуш гича, АллахӀа дегнаш чу кхерам тесира церан. Буьйхира уьш шаьш хӀун дан деза ца хууш. Бусулба нахана кара баьхкира уьш. Эццахь бусулба нахана АллахӀа билгал болуш болу толам а белира. Оцу тӀамехь, Валджа олуш болу тӀамехьа, бусулба наха вийна жаӀар динехь болу Ӏаьрбой эли ши кӀант. Ӏабдул-Асвад бохуш волчун кӀант вийна цара, Джабир ибн Буджайр бохуш волчун кӀант вийна цара. Бакр ибн Ваил бохуш долу тайпанех хилла уьш. ТӀаккха Бакр ибн Ваил бохуш долу тайпана и дӀахиъча, чӀогӀа оьгӀаз дахана и тайпа. Бусулба нахаца чӀогӀа хьагӀ лаьцна цара. ТӀаккха Фарис охӀланега кехаташ дахьийтина цара, аш бусулба нахана беш болу тӀемашкахьа дакъалаца лууш ду шаьш аьлла. ТӀаккха доккха эскара вовшахтоьхна оцу жаӀар динехь болуш болу Ӏаьрбоша. Уллайс олуш йолу меттехь вовшахкхетта уьш. И Уллайс олуш йолу метте хьагулбелла Амгъиша олуш йолу гӀалара нах а. 40 000 стаг веана оцу гӀалара, оцу метте бусулба нахана дуьхьал тӀом бахьа. Бахман Джазувайх бохуш волчо эскар даийтина цига, Джабан бохуш верг коьрте хӀоттийна, бусулба нахана дуьхьал тӀом бан. Иштта и Уллайс олуш йолу меттехьа вовшах беттабала буьйлабелла АллахӀа мостагӀий. Амгъиша олуш йолу гӀалара а, тӀаккха Фарис охӀланех а, жаӀар динехь болу Ӏаьрбой а дукха адам вовшахкхетта цигахь. ТӀаккха и Бахман Джазувайх бохуш верг а Уллайс бохуш йолу метте хьавогӀуш волуш хезна цунна, шайн паччахь Ардашир цомгуш хилла аьлла. ТӀаккха цига хьа ца вогӀуш, ша юхавахана иза. Вай хьаха ма-дарра, Джабан бохуш верг шен эскар коьрте а хӀоттийна, иза хьаваийтина цо цига. Иштта Уллайс олуш йолу меттехь 100 000 сов эскар вовшахкхетта бусулба нахана дуьхьал тӀом бан. Амма Халидаца долу эскар 70 000 стаг бен вац. ХӀинццалц дина долу тӀемашкахь бусулба нахех дукха нах дӀакхелхина ца хилла, цундела эскар ша ма-дарра 70 000 диссина. Халид, радияллаху Ӏанху, Фарис эскарш лоьхуш лелаш ша волуш санна, уьш вовшахкхетта аьлла хеза-хезчий дӀавоьдуш хилла иза цаьрца тӀом бан. ТӀаккха жӀар динехь болу Ӏарбоша аьлла Джабан бохуш волу оцу куьйгалхочуьнга: «Эскарна хьалха хӀиттаде тхо», аьлла цара. «Ӏарбошций тӀом муха бан беза, тхуна шун чул а дика хаьа», аьлла цара. Бусулба нахера чӀир эца лууш бу уьш, бусулба наха шайн тайпаний, эланий кӀентий байарна. ТӀаккха Джабан реза хилла уьш эскарна хьалха хилийта. Амма Джабан гондахьа болуш болу Фарис охӀланах болу нах оьгӀазбахана: «Муха хӀиттабо ахь уьш вай эскарна хьалха? Цаьрга муха бохуьйту ахь? Царна тӀом вайна чул а дика бан хаьа, муха бохуьйту ахь оцу Ӏарбошка?» аьлла, оьгӀазбахана уьш. ТӀаккха эццахь Джабан бохучо аьлла: «Нагахь санна толам вай баккхахь, вай куьйга кӀелахь бу и жӀар динехь болу Ӏарбой. Нагахь санна вай эшахь, вайна хьалхара белларш хир бу-кх уьш», аьлла, иштта дешнаш аьлла, тебина цо шен гондахьа болуш болу нах. Иштта и жӀар динехь болу Ӏарбой шен эскарна хьалха а хӀиттийна, Фарис охӀлан эскар тӀехьа хӀоттийна цо, Джабан бохуш волчо. Оцу керстанехан эскар аьтту агӀор Джабир бохуш верг хилла, аьрру агӀор Ӏабдул-Асвад бохуш верг хилла, амма эскар юккъехь Амгъишия бохуш йолу гӀалара баьхкина жӀар динехь болу Ӏарбой хилла. И Джабан бохуш волу керста эскар коьртехь верг, чӀогӀа говза куьйгалхо иза хиллехь а, амма чӀогӀа гӀийла стаг хилла иза. ТӀаккха иштта керста нах кечам бина Ӏаш болуша, Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, хьакхаьчна Уллайс олуш йолу метте. Халид хьакхаьчча, керстанех эскар вахьа а хиъна, яам юуш карийна цунна. Халид хьакхаьччинчехьа хьал ца гӀевттина керстанех эскар шайн яам тӀера. Джабан бохуш волу царна хьалхаваьллачо аьлла цаьрга: «ХьалагӀовтта, дӀанисло, тӀаман кечам бе», аьлла. Амма бусулба нахех шаьш ца беший хоуьйтуш, бусулба наха шайна лахара хетий шайн дагахь хоуьйтуша, яам тӀера хьал ца гӀевттина уьш, ла ца доьгӀна цара шайна хьалхаваьллачуьнга. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, эскар юкъара ара а ваьлла, мохь тоьхна цо: «Айна Джабир? Мичахь ву Джабир? Айна Ӏабдул-Асвад? Ӏабдул-Асвад мичахь ву?» аьлла, мохь тоьхна цо. Цаьршиннех цхьаьнца лата лууш хилла иза тӀом дӀаболабалле. Амма шиъ а кхеравелла и шиъ, цхьаммо жоп ца делла. Малик ибн Къайс бохуш верг араваьлла, иза Бакр ибн Ваил бохуш долу тайпана эланех цхьа эла хилла. Иза араваьлла Халидаца лата. ТӀаккха Халида аьлла цуьнга: «يا ابن الخبيثة, хӀай боьхачун кӀант, ما جرأك علي من بينهم, царна юккъехь хьо суна дуьхьал майра ваьккхинарг хӀун ду? وليس فيك وفاء, хьо вийча ас кхачам хуьлуш бац», аьлла цо. Халид, радияллаху Ӏанху, Джабир вийна а, я Ӏабдул-Асвад вийна а, цаьршиннех цхьаъ верг вен лууш хилла. Амма Малик ибн Къайс араваьлла цунна дуьхьал. Амма Халид, радияллаху Ӏанху, и дешнаш ша аьллачул тӀаьхьа цхьазза тур ластийна вийна иза, Малик ибн Къайс бохуш верг. Цул тӀаьхьа бусулба наха яам юуш Ӏаш болу оцу керста нахана тӀелеттина, шайн яам тӀера уьш гӀовттийна цара. ТӀом чӀогӀа къиза хилла, чӀогӀа самсабаьлла иза тӀом. Бусулба нехан эскар 18 000 бен ца хилла, Халид ибн ал-Валид коьртехь волуш, шен говзаллица, шен майраллица, шен хьикматаца. Керста нехан эскар 100 000 сов хилла, осал Джабан бохуш волу куьйгалхо волуш. ТӀаккха тӀом чӀогӀа къаьхьа хилла, чӀогӀа къиза хилла и тӀом. Керста нехан эскар а, бусулба нехан эскар а, шиъ эскар а чӀогӀа собаре долуша, чӀогӀа вовшийн тӀом беш хилла уьш. Бусулба нехан эскар ца хилла юхадолуш, я керста нехан эскар ца хилла юхадолуш. Бусулба нахана чӀогӀа холчу баьлла и тӀом. ЧӀогӀа кӀадбелла бусулба нах. Эццахь Халид, радияллаху Ӏанху, АллахӀан чӀагӀо йина цо: اللهم إن لك علي إن منحتنا أكتافهم ألا أستبقي منهم أحدا أقدر عليه حتى أجري نهرهم بدمائهم». Я АллахӀ, ас хьуна чӀагӀо ма йо. Нагахь санна ахь тхоьга уьш эша байтахь, царех цхьаъ дийна вуьтур ма вац ас. Сайн шена тӀехь ницкъ кхочуш волу, церан татолла, церан цӀийнаш цийна вахьда хӀитталц аьлла, иштта чӀагӀо йина Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху. И чӀагӀо йина валар цийний толам бусулба нахана гучубала болабелла. Халид и доӀа дина воллушехьа бусулба наха тола буьйлабелла. Керстанех эскар эша доладелла, магӀарш галдевлла церан. Иде буьйлабелла уьш. ТӀаккха эццахь Халид, радияллаху Ӏанху, мохь тоьхна: «الأسر، الأسر، إلا من امتنع». Хьалийца уьш, хьалийца аьлла мохь тоьхна цо. Керва ца лууша, дуьхьало йинарг воцург ша верг хьалаца аьлла мохь тоьхна цо. ТӀаккха бусулба нах керста нах хьалийца дӀабуьйлабелла, 70 эзар стаг хьалаьцна цара царех. Дукхахберша, керабаьхкинчареха дукхахберша АмигӀиша бохуш йолу гӀалара нах хилла. ТӀаккха уьш кера ма баьхкинехь Халид, радияллаху Ӏанху, Уллайс олуш долу, Фурат бохуш долу доккха хих дӀакхеташ долу и жима хи саца а дина, и хи лелаш долу хорш йистехьа уьш байа дӀаволавелла иза. Кхаа дийнахь, кхаа буси уьш байа а вайина, цул тӀаьхьа Уллайс олуш долу и хи тӀехецна цо церан цӀишна. ТӀаккха церан цӀиш эцна цӀа лура цӀеделла дӀадахана и хи. Эцу хенахь дуьйна дӀа оцу хинеха Нахру-Дам олу, цӀий татол олу. Иштта масийтта бӀе шарахьа цӀе долуша латта а лаьттина боху и хи. Иштта и хӀума ша дар бахьана долуша Фарис охӀла чӀогӀа кхерабина Халид, радияллаху Ӏанху. Эццахь цо динарг дӀахезча, эццахь цо баьккхина болу толам дӀахезча, Абу Бакар чӀогӀа гӀадвахана, цо динарг нийса хетта цунна. Цунна диканиг доьхуш, цунна тавфикъ доьхуша, доӀа а дина цунна Абу Бакар. ТӀаккха эццахь керста нах эшна аьлла, и хабар Мадаин олуш йолу Фарис столице дӀакхачале, Халид, радияллаху Ӏанху, Фарис охӀлан кечам бан хан ца юьтуша, юханехь метта бахка царна хан ца юьтуша, АмигӀиша олуш йолу гӀала дӀавахара и сиха шен эскар эцна. Уллайс бохуш йолу меттера 40 километр генахь яра иза АмигӀиша олуш йолу гӀала. ТӀаккха оцу гӀала дӀакхаьчча, и гӀала яьскар яра цунна. Халид вогӀуш вуй хиъча, шайн болу бахамаш, долу даьхнаш Ӏадда а дуьтуша, оцу гӀалара наха дӀабаханера. ТӀаккха Фарис охӀла кхерамгахь совбохуша, церан мах шена кӀезиг хетий хоуьйтуша, Халида, радияллаху Ӏанху, и йолу гӀала а йохае аьлла амар дира цо. ЧӀогӀа йоккха гӀала хилла иза, лекха гӀаланаш йолуш, лекха пенош долуш, хаза йоьттина, чӀогӀа хаза гӀала хилла иза. Амма Халида, радияллаху Ӏанху, церан дуьненех ша Ӏехалуш воций хоуьйтуша, церан дуьненан мах шена кӀезиг хетий хоуьйтуша, и йолу гӀала а йохаяйтина цо. Оцу тӀамехьа бусулба нахана дуккха а хӀонсаш кераяхкина, дуккха а йиссархой керабаьхкина царна. ХӀинццалц дина долу тӀемашкахь чул а сов дукха хӀонсаш кераяхкина царна. ХӀора тӀемалочун дакъа 1500 хилла хӀокху тӀамехь. Бусулба наха хьалийцина болу нахана юкъехьа Хьабиб бохуша цхьаъ хилла, жаӀар динехь стаг хилла иза. Цул тӀаьхьа ислам дин тӀелаьцна цо. Цул тӀаьхьа кӀант хилла цуьнан Ал-Хьасанул Басри бохуш волу табиӀинийн имам, вай массарна а вевзаш волу. ТӀаккха АмигӀиша бохуш йолу гӀала хьаяккхар хабар Абу Бакрана дӀахезча, Абу Бакра аьлла: «يا معشر قريش, хӀай, Къурайш тоба! عدا أسدكم على الأسد, шу лом ма лоьман тӀелетта, шу лом Халид ибн ал-Валид, Фарис лоьман тӀекхетта иза, тӀелетта иза, فغلبه على خراذيله, цуьнгара ужо хьаяьккхина цо. Оцу Фарис лоьмера цуьнан добыча хьаяьккхина цо. Вай лоьмо, церан лоьмера цуьнан добыча хьаяьккхина. أعجزت النساء أن يلدن مثل خالد. Халид саннаг кхин ца валуш бисна те зударий, аьлла, иштта дешнаш аьлла Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха хӀокху хьакхаччалца бусулба наха даьхна долу толамаш уьш Казима олуш йолу меттехь баьккхина толам бу, Убулла олуш йолу меттехь баьккхинарг бу, Ал-Мазар олуш йолу меттехь баьккхинарг бу, цул тӀаьхьа Уллайс олуш йолу меттехь баьккхина, тӀаккха вай тӀаьххьара хьаха ма-дарра Амгъише олуш йолу гӀалахь баьккхина. Иштта тӀаьхьий, хьалхий толамаш даьхна бусулба наха. Амма Халид ибн ал-Валида коьрта лаам, цуьнан коьрта сатийсам иза Ал-Хьира олуш йолу гӀала дӀакхачар бара. ЧӀогӀа лууш вара Халид, радияллаху Ӏанху, Ал-Хьира олуш йолу гӀалана мелла а сиха тӀекхача. ХӀунда аьлча иза цига хьалха дӀакхачахь, бусулба нехан шинне эскар амир хир ву иза, тӀаккха цигара дӀа Ал-Мадаин олуш йолу Фариса столица хьаяккха дӀагӀор ву иза. Оцу Хьират коьртехь волу Азазибах олуш верг Халида Хьиратан тӀекхача сихвелла вуй, Хьиратан тӀекхача лууш вуй хууш вара иза. Къаьсттина Амгъише гӀала хьаяьккхинчул тӀаьхьа Халида шаьш долчу агӀора хьалаволавелча тӀаьхьакхиънера иза, Хьират агӀора иза хьалавогӀуш хиларна. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, хӀордкеманаш вовшах а тоьхна, Амгъише олуш йолу гӀала йолччохь, Фурат олуш долу хи чухула луний къилбаседа агӀора хьалаволавелира иза, Хьират олуш йолу гӀала йолчу агӀор. БӀаьсте йолуш хан хилла иза. БӀаьсте йолчу хенахь Фурат олуш долу хи а, Дажла олуш долу хи а совдолий, гондахьа долуш долу латтанаш гуттара а кӀеда лаьтташ хилла. Цундела латтана тӀехула ваха шена хала хир долу дела, Фурат олуш долу хи чухула хьалабахара уьш, хӀордкеманаш тӀе а хевшина. Хьират олуш йолу гӀалан коьртехь волчунна хиира бусулба нах Фурат олуш долу хи чухула богӀуш буй. ТӀаккха оцу гӀалан коьртехь волчо Азазибах бохуш стаг хилла иза, цо шен кӀант вахийтина, цхьа эскар тобан коьрте а хӀоттийна, Ал-Макъар олуш йолу метте хьалавахийтина цо иза. Хьира олуш йолу гӀалана къилбехьа Ӏуьллуш меттиг хилла иза. Цо цуьнга амар дина, Фурат олуш долу хи дӀакъовла, амма цунна гондахьа долуш долу цхьа кегий хиш схьадаста аьлла амар дина цо. ТӀаккха ваха а вахана, вукхо Фурат олуш долу хи саца а дина, цунна гондахьа долуш долу кегий хиш схьадаьстина. ТӀаккха бусулбанех хӀурдкеманаша шаьш дахьуш болу некъа тӀера дӀатевжина. Бусулба нах кхерабелла, хӀунда аьлча дуьххьара хӀурдкеманаш тӀе ховш хилла бусулба нах. ХӀинццалца хӀурдкеманаш тӀехьа лелла ца хилла бусулба нах. Бусулба нах цецбевлла, и шайн хӀурдкеманаша шайн некъа тӀера дӀа хӀунда тевжина хууш ца хилла царна. Амма оцу хӀурдкеманаш тӀехьа лелла болуш болу наха аьлла Халиде, радияллаху Ӏанху, иштта хӀума хила кхин бахьана дац, вай мостагӀчо Фурат хи саца а дина, цунна гондахьа долуш долу кегий хиш схьадаьстина хилчий бен, хӀокху тайпана долу хӀума хила йиш йолуш дац аьлла цара. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, сихха шеца цхьа тоба хьаэцна, Ал-Макъар олуш йолу метте хьалавахана иза. Оцу метте хьалавоьдучу хенахьа, керстанех тобанех цхьа жима тоба дуьхьал кхетта цунна, и тоба хьаькхна дӀа а яьккхина, кхидӀа Ал-Макъар олуш йолу метте хьалавахана иза. Цигахьа керстанеха Азазибах олуш волчо яийтина йолу тоба карийна цунна. Оцу наха шега ма-аллара, Фурат хи саца а дина, кегий хиш схьа а даьстина, бохкуш хилла уьш эццахь. ТӀаккха оцу тобанна тӀе а летта, и тоба эшийна цо. Азазибах олуш волу Хьират коьртехь волчуьнан кӀант вийна цо цигахь. Цул тӀаьхьа и Фурат олуш долу хи хьа а даьстина, гондахьа долуш долу кегий хиш дӀакъевлина цо. ТӀаккха бусулбанех хӀурдкеманаша шаьш даха ма-деззара нийсачу новкъа дӀадахана. Амма ша Халида, радияллаху Ӏанху, бусулбанех хӀурдкеманаш дӀа а хьовсийна, Хьират олуш йолу гӀалана къилбехьа йолуш йолу Ал-Хаварнакъ олуш йолу метте дӀакхаьчна иза. ТӀаккха Халида оцу метте дӀакхачарций Азазибах бохуш волу Хьират коьртехь волчунна хиъна, шайн паччахь Ардашир олуш волу шайн паччахьа велла хилар хиъна цунна. ТӀаккха шеца долуш долу шен эскар а эцна, Хьират олуш йолу гӀала Ӏадда а йитина, дӀавахана иза. Хьиратехь болу нахе шаьш е бусулбанех эскаршна дуьхьало аьлла, шен гӀала Ӏадда а йитина, шен мохк Ӏадда а битина, бусулба нахах ведда дӀавахана иза. Хьират олуш йолу оцу меттехьа Фариса къилба агӀор йолуш йолу гӀепех уггара а чӀогӀа гӀап хилла Ал-Хаварнакъ олуш йолу. Риммера инженеро йоьттина хилла иза. 20 шо хан йойуш, Синиммар олуш волу. Инзаре чӀогӀа, инзаре хаза йоьттина гӀап хилла иза. Цул тӀаьхьа 20 шарахь и гӀап и йоьттина ваьлча, Ан-НуӀман бохуш волу оцу гӀепа дасса, оцу гӀап тӀе хьала а ваьккхина, чукхоьссина вийна Синиммар олуш волу и инженер. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа и санна йолу гӀаппа цуьнга кхин ца йоттийта. ТӀаккха Ӏаьрбошна юкъахь масал хилла дӀадахана и джазау синиммар олуш. Синиммара бекхам аьлла масал ду Ӏаьрбой. Дика болх бинчунна дуьхьал вон болх цхьамма бича олуш ду цара иза. Джазау синиммар, синиммара бекхам бина цо олий. Иштта Халид, радияллаху Ӏанху, и чӀогӀа гӀап йолчче дӀакхаьчна иза, дукха чӀогӀа атта и гӀап хьаяьккхина цо. Азазиба олуш волу и Хьират коьртехь хилларг шена лиънехьара оцу гӀап чу а вахана, бусулба нахана дукха чӀогӀа дуьхьало ялур йолуш хилла иза, амма и долу латтанаш Ӏадда а дитина, Ал-Мадаин олуш йолу шен столице дӀавахана иза, шен махкана ямарт хилла. Иштта Халид, радияллаху Ӏанху, шен лааман герга кхечира, шен сатийсамана герга кхечира иза. Хьират гӀалана улле кхечира иза. Фариса къилбехьа йолуш йолу гӀаланех уггара а йоккха гӀала яра иза. Нагахь санна Халида, радияллаху Ӏанху, Хьират олуш йолу гӀала хьаяккхахь, бусулбанех шинне эскар амир хир ву иза, цул тӀаьхьа Ал-Мадаин олуш йолу Фариса столица хьаяккха дӀа а гӀоьртар ву иза. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.